Dadus provizóriu eleitór foun rihun lima resin, resensiadu iha STAE, atu ezerse votus iha eleisaun jerál parlamentár tinan 2023. Diretór Jerál Sekretariadu Téknika Administrasaun Eleitorál, Acilino Manuel Branco, hato'o informasaun ne'e ba jornalista Timor Post iha nia knaar fatin Caicoli, segunda-feira, loron 19 fulan Dezembru tinan ne'e. Acilino Manuel Branco hateten, resenseamentu eleitór foun ba sidadaun ne'ebé foin idade atinje tinan 16, dezde fulan 5 ba kotuk, husi postu administrativu sira iha territóriu Timor laran tomak. Tuir nia, resenseamentu ba eleitór foun husi postu administrativu remata ona iha dia 30 de Novembru, dadus provizóriu 5000 maka resensia ona. Tanba ne'e iha tempu badak, STAE sei anunsia ba públiku no sei fó sai ba Jornál da Repúblika. Atendimentu ida-ne'e atende kualkér sidadaun, sidadaun sira ne'ebé maka durante atendimentu ho tempu ida ne'ebé maka naruk seidauk hetan oportunidade, ba sira ne'ebé maka foin maka atinje 16 anos ba leten, tantu nia sidadaun baibain ou estudante ne'e, lei fó dalan para atu bele halo atendimentu. Entaun, hanesan ha'u hato'o katak atendimentu remata ona iha 15 de Novembru, i oras ne'e tékniku sira halo sinkronizasaun. Tuir ita-nia planu katak loron hira tan ita sei fó sai ninia rezultadu provizóriu ba iha públiku i pode ser sei publika iha Jornál da Repúblika. Aleinde ne'e, dadus provizóriu ne'ebé STAE rekolla husi resenseamentu iha fulan Abríl to'o mai Agostu tinan 2022 nia laran, eleitór foun hamutuk 5000 resin maka rejistadu ona. Maibé STAE nia resenseamentu ba eleitór foun husi idade tinan 16, husi Setembru mai to'o Dezembru tinan 2022, seidauk elabora hotu, tanba ne'e seidauk fó sai ba públiku. Tanba hanesan ha'u hato'o katak prosesu sinkronizasaun la'o hela. Iha rezultadu provizóriu ne'ebé ita fó sai iha Agostu nia laran, ida-ne'e mak ita sei konsidera hanesan hela eleitores provizóriu. Ne'ebé iha Agostu ne'e ne'e, kala la sala iha 4 ou 5 mil eleitores foun, ne'e. Sin. Maibé ita la distinge eleitores foun ne'e mai husi ida-ne'e, idade ida-ne'ebé. Sin. Tanba ita-nia lei hatete klaru katak wainhira sidadaun ida kuandu atinje 16 anos ba leten, nia bele ba rejistu. Maibé ita la distinge katak se nia ne'e estudante ka ou nia ne'e sidadaun baibain, maibé ita-nia sistema deteta katak resensia foun maka ho númeru hanesan ha'u hato'o. Maibé hanesan ha'u hato'o katak ida-ne'e rezultadu iha fulan hira ba kotuk. I prosesu ita foin maka remata iha semana kotuk, i oras ne'e tékniku sira sei halo hela sinkronizasaun, para nune'e iha tempu badak ita sei fó rezultadu tinan ida-ne'e nian ba iha públiku. Enkuantu dadus resenseamentu ba eleitór foun iha fim de Novembru foin lori mai iha STAE Nasionál, no tékniku sira foin halo sinkronizasaun, depois hotu mak sei fó sai ba públiku, no fó sai iha Jornál da Repúblika. Reportajen Florindo Coluna, Televizaun Timor Post.